Mi tata, Hendrik Croes, tin 81 aña y e ta cu pensioen. El a stop di traha basta tempo caba. Anto mi ta kere ta yega tempo pa hendenan cu no tin argumento stop di involucra hende drechi y recuri na tipo di acusacionnan di e forma ey. E oficina yama Croes Wever Ruiz. Croes ta pasobra Hendrik Croes a incorpora, a lanta e compania aki mas di 50 aña pasa. Meneer Wever, den feliz memoria, fayece na 2007, a incorpora hunto cu ne, e tempo e tata Croes Wever. El a fayece na 2007 y ainda ta carga su nomber. Ke men hecho cu tin un nomber ey, Wever no ta di mi, ami a casa cu Wever hopi despues, pero hecho cu tin e nomber ey den no ke men ke ta activo y tur hende sa cu mi tata no ta traha mas na e oficina eynan. Pues e schijn ey cu ta wordo duna, esey pa un motibo caba no ta corecto. E di dos motibo pakico un eventual esa percepcion cu bo ta remarca di dje pa cu loke ta secrets ta cu e permiso di construccion cu ta loke ta wordo debati awo den corte, e bouwvergunning, no wordo duna pa mi persona. Ami no ta duna ningun bouwvergunning, pero tampoco el a wordo duna durante cu ami ta minister di infrastructura. El a wordo duna tempo cu ex-minister Otmar Oduber ta minister di infrastructura, despues ainda bin señora Marisol Lopez Tromp y despues ami a tuma over. Ke men kina no por tin ningun percepcion di e similaridad einan. Y pa loke ta Eagle LNG, mi ta kere nos explica suficiente biaha cu no tin conflicto di interes einan. Esnan cu ta yena nan boca di conflicto di interes, mester hasi locual cu mi colega Andreina a caba di puntra. E corporate governance. Corporate governance ta bisa dentro di un cuadro kico si bo por hasi, kico bo no por hasi. Y pa loke ta trata, por ehempel, tempo cu mi ta minister di energia, mi a hasta manda un carta pa e companianan cu ta resorta bo bisa bou di energia, apesar cu ami no por mete den nan decisionnan, mi a manda un carta pa nan y mi a pidi nan pa mas tanto posibel no hasi uso di servicionan di bufete di Croes Wever Ruiz e tempo ey, pa evita justamente loke bo ta bisa. Pero, por ehempel, si nan mester bay cumpra un seguro, of nan mester lease un auto, un minister no por dicidi unda WEB of Elmar tin cu lease un auto. Minister no por dicidi unda nan ta bay cumpra seguro. Minister no por dicidi cua oficina accountant nan ta usa. Esey ta corporate governance. Y justamente esey nos a haci den nos gobierno, nos a traha e limitrofe dentro di cual gobierno tin cu keda fo. Y esey ta algun di nan. Pues, justamente pa evita e discusion riba conflicto di interes den un pais relativamente chikito na Aruba, caminda cu e fam Croes ta aparece mayoria, e fam cu mas ta aparece aki na Aruba, un di e famnan cu mas ta aparece na Aruba, pa evita e tipo di discusion na nivel infantil ey, a bin cu corporate governance. Y mi ta kere ta importante pa nos tur, bo sa, para tras di esaki, pasobra si bo a mi fam, por ehempel Croes, cu ami ta hopi orguyoso di dje, bo ta hay den AVP tin Croes, bo ta hay den tur partido casi tin Croes. Ken bo no por bisa necesariamente cu paso tin un Croes un caminda, e ta famia of bo ta privilegie. Y laga nos wak e cos manera cu ta. Nos wak e caso Avestruz, un ta tin Croes den dje, pero e Nancy Juez a bisa hopi cla cu tin vriendjespolitiek, preferencia wordo duna na amigonan. Cu mi a comprende cu Benny Zievinger mes a bisa, ta mi amigo e ta, y mi ta suppose yuda mi amigo. Ke men no necesariamente bo tin cu focus riba fam Croes, cual mi sa cu oponentenan ta gusta hasi, bo tin cu focus riba e hecho. Y e hecho no tin di haber cu fam Croes, e tin di haber kico a pasa. Den Eagle LNG no ta tin ningun metemento di parti di gobierno den esey y den secrets tampoco.